Naaiv yie mbuo nyei deic-bung congx-congx hnangv nor. Nziex naaiv ndiev dauh nziex congx lui-jieqv. Nziex se mienh nyei lui-jieqv. Lui-jieqv naaic mv zeiz jieqv lorqc, congx daaih congx buatc ninh suiv baeqc nyei hnangv. Gorngv lui-jieqv yaac mv buatc jieqv nyei, buatc mbuo baeqc wuov. Dauh nziex maac congx naaiv naaiv. Congx naaiv congx nziex maac. Congx mba'huaang mienh nyei, congx yangh, mba'huaang mienh nyei houc zaux congx. Mba'huaang mienh naaic yiem Sa'baa bung mienh oc, yie mbuo heuc zoux mba'huaang mienh. Houc zaux naaic, congx houc zaux. Naaiv nziex nyei congx naaiv congx. Lui-jieqv, lui-jieqv. Mangc gaax maaih dauh dangh zanc nziex nyei congx naaiv. Ih kaaix congx lui-jieqv hnangv. Ih kaaix congx lui-jieqv camv haic. Bungx dauh sieqv nyaam, sieqv nyaam nyei naaiv lui-laengz o lui. Suangx pongx gorngv hnangv nor. O, naaiv suangx pongx gorngv hnangv nor, yie mbuo naaiv suangx pongx dauh suangx pongx gorngv hnangv nor. Naaiv deic-bung mienh se congx-congx hnangv nor wuov. Ndiev naaic, haaix dauh naaic? Maiv ndau ndau. Meih Gou. Orv, ong-la'haaix nziex wuov. Orv, duqv lauh haic nzuonx ndau, ih hnyangx nzuonx ndau aqv. Yie mbuo nyei, orv, yie mbuo nyei ong-la'haaix nziex, yie mbuo ndau mienh dorn mingh wuov ndiev domh deic-bung mingh longc janx naaiv naaic. Mv dauh naaiv janx nziex, longc janx nziex. Dauh Meih Gou nyei mbuangz naaiv. Naaiv yie mbuo heuc Meih Gou, mv dauh Gou nyei mbuangz. Ih hnoi ninh nyei mbuangz nzuonx daaih, ndau wuov nyei, nzuonx daaih nziaauc, la'buo mingh zoux gong wuov ndiev mungv go haic oc. La'buo nzuonx daaih nziaauc. Nyei gu'nguaaz dorn, yaac oix nauc gan jienv ninh nyei aa maa mingh wuov huaav guaanx nor. Mv dauh naaiv sieqv, wuov dauh youz nyei sieqv, wuov dauh naaiv. Mingh haaix ndau? Dorn mingh haaix ndau? Youz, dorn mingh haaix ndau? Youz longx nyei mbuo. Oix mingh huaav, mingh huaav hei mingh maaiz naaiv nor, oix mingh hei nziaauc nor. Dorn naaiv nyei huaav zuqc mingh siangx i siangx hei nor. Mangc maaic mingh mbuo. Naaiv ninh mbuo mingh huaav go nyei, mingh huaav hei go nyei oc. Mv deix naaiv yie mbuo nyei youz nyei lingh naaiv, la'buo za'gengh laaih lingh. Ih zanc naaiv laaih lingh mv longc, ndau wuov nyei, mv longc ngongh laaih nyei loh. Zanc naaiv laaih lingh la'buo longc cie laaih hnangv. Naaiv la'buo buonv liuz ndau wuov nyei ndie miev daic nzengc aqv. Ih zanc naaiv hiuv duqv laaih daaih zaeqv jienv lingh jaang, hiuv duqv ndau wuov nyei baah daaih cemv hnangv. Hnangv wuov zanc wuov nor, nyungc se zuqc laaih daaih aengx zuqc zaeqv jienv lingh jaang liuz, aengx zuqc longc naaic nyiu pai liuz lingh jaang cingx daaih aengx boh lingh jaang oc. Boh lingh jaang liuz cingx daaih aengx faan daaih cingx daaih aengx baah siangx daaih cingx ciepv. Ih zanc naaiv se zoux haic nyei, zoux siepv nyei hnangv. Mv baac aengx duqv gau camv yietc gau wuov. Ciepv maengx naaic dauh youz zungv aengx laaih lingh. Naaiv yie mbuo nyei deic-bung naaiv cie hnangv nor wuov. Ndortv norm cie dorn cie baeqc naaiv ndiev. Wuov dauh youz ninh mingh ndiev mungv naaic longc auv daaih gong ndiev jaang nzuonx daaih. Ninh nyei auv dongh jaang wuov dauh wuov. Jaang nzuonx daaih se nzuonx daaih nziaauc hnangv lorqc. Jaang hnoi ninh mbuo aengx mingh. Wuov jiex wuov, jiex naaic ninh mbuo daaih laaih lingh naaic daaih longc naaiv cie laaih nzengc hnangv lorqc. Ih zanc naaiv ngongh nor se daaih maaih dauh baav nyei, ninh mbuo uix nyei. Mv baac laaih lingh yietc kaaix longc cie laaih hnangv. Fiev lai lingh nzengc. Wuov zanc wuov se lai lingh longc ngongh lai ov, aqc duqv lai haic nyei. Yietc hnoi aqv gengh se lungh ndorm jiez sin nziouv nyei daaih mingh gaatv miev uix ngongh. Naaiv deic-bung dorngx naaiv yie mbuo naaiv se hepc nyei hnangv, yaac mv maaih miev. Yietc kaaix nduov wuov oix zuqc mingh wuov ndau hun gaatv miev daaih uix. Lungh ndorm gaatv miev daaih bun ngongh nyanc liuz nyanc biouv cingx daaih dorh jienv ngongh mingh naaic ndau lingh naaic lai aqv. Lai hitv dangh aeqv, 11 norm ziangh hoc mbuo oix zuqc bungx ngongh daaih aengx bun nyanc miev. Mbuo se mingh nyanc hnaangx, nyanc baac lai hnaangx mbuo cingx daaih hitv korn. Liuz dangh yietc norm ziangh hoc i norm ziangh hoc naaic mbuo daaih aengx mingh lai aqv. Lai taux i biaa norm ziangh hoc naaic mbuo aengx bungx ngongh, bun ngongh nyanc miev. Daaih hnangv nor. Mv baac aeqv, longc naaic ngongh lai naaic se gengh aqc duqv nyei lorqc. Naaiv maaih nzong baav lingh mbuo bungx ziangx wuom nyei nor, nyungc mbuo lai ninh yaac gauh mauv deix. Maaih nzong baav lingh aeqv, mbuo mv gaengh bungx wuom yiemx nor, nyungc se longc naaic ngongh lai naaic gengh se zietc nyei, aqc duqv lai nyei. Mbuo naaic ngongh lai naaic se gengh lai mienh yaac kouv, ngongh yaac kouv, mv baac yaac aqc duqv lai, lai mv duqv camv. Yietc hnoi se lingh hlo nor, yietc hnoi lai duqv yietc i liouz, i biei liouz hnangv. Yie mbuo naaiv lingh se yaac mv ba'ziex nor hlo lorqc, faix nyei hnangv. Maaih dauh baav nyei maaih ndau yuonh, ndau baengh nor nyungc yaac lingh duqv hlo deix nyei. Ih zanc mv maengx mv bung mv nzong naaiv se yie mbuo heuc youh diex mv huov naaiv. Naaiv ndaangc wuov la'buo maaih, la'buo nyei diex maac naaic la'buo yungz duqv cuotv biaa muoz-dorn, biaa muoz-dorn jauv, haaix jaax jauv yietc muoz sieqv hnangv nor. Biaa muoz-dorn jauv yietc muoz sieqv nor. Naaiv la'buo nyei lingh se zungv maaih camv dorngx nyei. Zanc naaiv mv deix naaiv se wuov dauh youh diex youh lai wuov dauh duqv zoux. Qaqv naaiv mbuo mangc naaic maaih jienv ngongh nyei naaiv, maaih jienv ngongh nyei. Mv baac naaiv la'buo mv nangc longc ngongh lai. Yie mbuo nyei laangz naaiv da'hnangv nor hnangv. Cuotv maengx naaic daaih nduov wuov i biaa, nduov wuov nyei a'jang nyei gorngv dorngc mingh deix youh diex naaic gorngv se biaa muoz-dorn nyei muoz sieqv horpc mv zeiz oc. Biaa muoz-dorn jauv buo muoz sieqv nor. Jauv buo muoz sieqv, baav lienh mbuo maaih hienx muoz. Naaic daaih jiex maengx naaic la'buo nyei biauv naaic daaih la'buo i biaa muoz bun nqoi daaih aqv. Ih zanc naaic maaih deix gu'nguaaz-fun nyei biauv. Cuotv maengx naaic se ziangx ziangx biaa muoz-dorn jauv. Ih zanc jiex maengx naaic maaih biei muoz-dorn nyei biauv hnangv, maaih muoz yaac yiem mv maengx naaiv. Dongh norm naaiv, hnangv naaic. Dongh jiex maengx naaic se maaih biei muoz-dorn jauv i muoz sieqv nyei biauv loqv. Daaih yiem zunh naaic. Ndaangc wuov yietc biauv mienh hnangv, ih zanc naaiv se duqv luoqc naaic nyei camv aqv. Jauv ih zanc naaiv gu'nguaaz-fun haiz cuotv bun jaa daaih, biauv cingx daaih camv daaih. Ih zanc naaiv yie mbuo naaiv se norm ziangh hoc naaiv la'buo laaih lingh, laaih lingh daaih la'buo yiemc jienv wuom, zorqv naaic wuom yiemc jienv opv jienv a'deix nie mau. Liuz naaiv ih ziex hnoi naaiv la'buo mv buonv ndie wuov deix nor, nyungc la'buo zuqc pai lingh jaang. La'buo zuqc pai lingh jaang daaih, la'buo cingx daaih aengx bou jienv lingh jaang. Zanc naaiv se mienh mv bungx dungz oc. Hnangv yietc gau wuov mienh bungx dungz nor, mv buonv lingh jaang naaiv m'daaih zuqc dungz giuc nquaqv nzengc aqv. Naaiv mbuo saauc laaih duqv mingh m'daaih zuqc mingh saeqv lingh jaang uv. Zaeqv bun meih jaiv mun nzengc mingh, zaeqv lueic zaeqv kouv nzengc mingh cingx zaeqv duqv yietc zong lingh nyei. Zaeqv ziex hnoi cingx daaih zaeqv duqv lingh jaang aqv. Wuov zanc wuov mv zeiz gorngv se weic haaix nyungc mienh bungx dungz. Wuov zanc wuov deic-bung aeqv, daaih ziangh mv wuonx dungz. Wuonx se zuqc yaac m'daaih wuonx nyei mv baac aeqv, oix wuonx aeqv wuonx, mv wuonx se yaac mv maaih haaix dauh gorngv se aapv mbuo, mv maaih haaix dauh gorngv heuc mbuo wuonx. Oix bungx yietc daaih duqv nyei, daaih lingh jaang nor haaix dauh nyei daaih zuqc dungx diuc nor daaih zuqc ngaih aqv. Cingx daaih aeqv, zuqc dungx diuc lingh jaang mbuo zuqc mingh zaeqv. Wuov zanc naaic se mbuo gorngv dungz naaic mbuo sueih bungx sueih uix huon uix huon yiem hnangv. Dungz miev nyungc horngh naaic mbuo daaih gaeqv ndau lomc nyei, dungz miev daaih uix, yungz yietc duqv camv nyei lorqc. Naaic norm ziangh hoc naaic se yietc huov mienh naaic daaih dungz daaih uix duqv deix wuov daaih maaih dungz guanh camv nyei. Maaih huov baav aeqv, yungz duqv camv aeqv se maaih taux i buo dauh dungz nyeiz fai i biei biaa dauh dungz nyeiz nor daaih dungz se gengh camv haic aqv. Hiuv duqv ndau wuov nyei, hiuv duqv zorqv naaic dungz dorn daaih zoux jai daaih mbouh. Wuov zanc wuov aac, ninh mbuo dungz camv daaih hiuv duqv lauh mv lauh oix daaih nyanc yaac daaih daaih aqv. Hnangv yie gorngv yietc gau, yie mingh taux huaav nor deic-bung wuov, yiem huaav Sing Saan nor, nor deic-bung naaic heuc Sim Saan Laangz. Sing Saan Laangz. Yiem nitv jienv domh ziuh nyei wuov nor deic-bung naaic, yiem nitv jienv bienx gaaix, nitv jienv domh ziuh. La'buo wuov zanc wuov se daaih mv gaengh jienv lorqc. Oix jiex domh ziuh wuov nziaauc yaac daaih nor jiex. Domh ziuh oix jiex mbuo mv bung nziaauc yaac daaih nor jiex hnangv. Yie mingh taux nor Sing Saan Laangz naaic, o, maaih mbuo mienh camv nyei. Se gorngv hnangv yie mbuo naaiv deic-bung nor se yaac mv ndongc yie mbuo naaiv lorqc. Mienh nor se gauh zoqc deix yie mbuo naaiv deic-bung. Mv baac zunh daaih maaih mbuo mienh camv nyei. Yie mingh taux la'buo nor deic-bung laangz naaic, la'buo nyei deic-bung mienh naaiv se gengh zoux daaih yie, hnangv nor gorngv, ndau wuov nyei za'jang mingh taux wuov, la'buo daaih heuc mbuo bieqc biauv ndongc haaix nyei longc leiz oc. Heuc mbuo bieqc biauv mingh aeqv, mbuo zueiz jienv ndau don, zorqv don daaih bun mbuo zueiz jienv. Yaac aengx ciev wuom daaih bun mbuo hopv aqv. Ciev wuom bun mbuo hopv, daauh siangx bieqc mingh, la'buo zorqv don bun mbuo zueiz jienv, la'buo zorqv in daaih bun mbuo, yie jangx dorngc mingh. La'buo zorqv in giu yietc longx, zorqv in mbiaanc yietc longx. La'buo nyomv yietc nyomv in daaih bun mbuo jiex leiz. Aeqv, mbuo buov in aeqv, mbuo zuqc youc zuqc laengz. Mbuo mv haih buov in nor, mbuo zuqc youc daaih zuqc laengz. Laengz jienv siou jienv daaih an wuov ndau yietc longx. Liuz mbuo cingx daaih ciev wuom bun mbuo hopv maiv? Ciev wuom bun mbuo hopv yie wuov gorngv waac. Maaih norm ziangh hoc naaic yie mingh taux naaic Sing Saan deic-bung naaic mingh nziaauc hitv naaic se yie jangx duqv 19 hnyangx hnangv. Mingh taux naaiv deic-bung nziaauc yie yaac mv gaengh hiuv haaix nyungc camv. Wuov zanc wuov se zunv daaih benx houh saeng dorn, benx domh mienh hlo aqv lorqc, mv baac aeqv, deic-bung naaiv se wuov mv gaengh maaih cie jauv. Mbuo yangh jauv mingh hnangv yaac mv gaengh mingh deic-bung jangv. Hnangv naaic daaih yaac se mv gaengh hiuv duqv haaix nyungc camv. Mbuo ganh nyei leiz mbuo zuqc yaac mv gaengh hiuv duqv camv. Aeqv, mingh taux naaic deic-bung mingh nziaauc se la'buo jauv la'buo yiem wuov hopv wuom gorngv waac nziaauc nziaauc gau. Gorngv waac nziaauc nziaauc gau aeqv, wuov dauh heuc dangh, heuc zoux gorx. Ninh gauh gox deix yie mv baac aeqv, heuc ninh zoux gorx. Ninh gorngv se, o, ninh mbuox ninh nyei youz, zunv deix yiem jienv wuov hopv wuom nziaauc nor gorngv se mbuox ninh nyei youz, heuc dangh gorx fai youz duqv lauh deix jangx naaic duqv nyei. Ninh mbuox ninh nyei youz aeqv, mingh wuov maengx lomc mingh zorqv louh aqv, mingh zorqv maengx dauh louh dorn daaih hiangh. Ninh youz gorngv, Aav, mingh mv zeiz mingh maah nor. Ninh mbuo cuotv mbiaangc ndau gaengh ka'lau mingh aqv. O, i muoz mingh dangh jienv dungz dorn, zorqv dungz dorn daaih daix hiaangv zoux orv nyanc. Ninh mbuo gorngv se, ninh youz gorngv se, Mingh zeiz mingh maah nor. Nduov yie zuotc jienv gorngv, O, yiem haaix yie zungv jauv jienv mbuo mingh gorngv. Cuotv mbiaangc ndau mingh, ninh mbuo mingh zorqv dungz dorn hnangv gau yie daaih nyaiv gau aqv, huon jorm nzengc aqv. Jiex da'bung go haic ni. Ziouc se nyaiv gau aqv loh. Mv baac aeqv, zunh daaih mv gan ninh mbuo mingh aqv, huov siangx aqv. Ninh mbuo zorqv dungz dorn, yie buatc hnangv naaic, yie daaih huotv nzuonx ndau biauv daaih zueiz ndau hopv wuom. Ninh mbuo ganh zorqv dungz dorn hiaangv daaih zouv daaih nyanc oc. Zorqv daaih ndau wuov nyei zipv mbuo zoux kaeqv, hiaangv dungz dorn daaih zoux lai. Nyanc hnaangx hopv diuh se mbuo yaac hopv mv duqv diuh lorqc, hopv daaih baav nziaauc hnangv. La'buo zuqc yuonx daaih yuoqc yuoqc mv baac la'buo zuqc yuoqc mv aapv. Zoux gau naaic ndau wuov, la'buo hiuv hnaangx daaih bun mbuo nyanc nor. Hiuv hnaangx daaih bun mbuo nyanc naaiv, yie gengh se mbuo nyanc liuz yienh hnaangx naaic daaih zuqc haiz nzauh heix nyanc mv nzengc aqv. Mv baac mbuo koux koux hnaangx nyanc duqv taux ndaamv-yienh. M'daaih mv jangx zuqc mangc aqv, la'buo yiem nqa'haav naaic la'buo dorh ndau wuov nyei nauc ndaamv hnaangx ndaamv lai wuov. Naaic hoc ga'naaiv nauc naaic hlo nyei. La'buo ndaamv yietc nauc hnaangx daaih, yietc siangx daaih jaa jienv mbuo nyei hnaangx yienh aqv. M'daaih aengx buangh ningx faaux gu'nguaaic aqv. O, naaiv gengh se nzauh jiex wuov naaiv, yie haiz ndaangc wuov yienh zuqc nyanc mv nzengc. Mbuo aengx jaa jienv naaiv buangh mingh. Mv baac mbuo daaih nyaiv mv gorngv. Daaih nyaiv mv gorngv aqv, daaih nor deix aengx hnamv jienv da'maanc da'maanc nyanc nzengc. Mingh an yienh wuov ndau mbuo singx mv nyaiv nor. Da'maanc da'maanc nyanc longc qaqv nyanc nyanc mv nzengc, nyanc taux ndaamv-yienh. Mv jangx zuqc mangc aqv, la'buo aengx yiem nqa'haav aengx ndaamv yietc nauc daaih aengx jaa jienv mbuo nyei yienh aengx buangh mi'aqv. O, nzunc siangx gengh se aengx longc qaqv zunh daaih nyanc mv nzengc aqv. Mbuo hiuv wuov yangh jauv go daaih yaac hiuv sie nyei lorqc, mv baac nyanc gau, la'buo daaih nor deix jaa jienv hnangv. Nyanc gau gengh se gengh zien nyanc mv nzengc aqv, nyanc duqv ndaamv-yienh daaih mv maaih doic bun ninh mbuo jaa daaih cienh jienv mangc jienv. Buatc la'buo oix daaih jaa nor mbuo daaih simv jienv. Zoux gau cingx daaih, zoux gau naaic cingx daaih ndau wuov nyei nyanc mv nzengc mv baac maaih ndaamv-yienh zungv daaih liemh hnaangx, liemh hnaangx yienh an jienv wuov dieh loh. Nyaiv zungv daaih zuqc ngaih hnangv. Wuov hitv wuov gengh se daaih hnangv nor naaic deic-bung naaic. Naaic yie mbuo naaiv deic-bung nor horpc mv haih jaa hnaangx hnangv la'buo ndaangc norm ziangh hoc naaic. La'buo naaic deic-bung nor gengh jaa hnaangx hnangv naaic. Lungh muonz bueix jienv se hopv diuv nquin nquin nor bueix jienv. M'daaih haiz juv njungx aqv. Juv njungx dangh mv lauh camv haiz sieqv daaih heuc loh. Sieqv daaih zorqv mbuo, heuc mbuo jiez sin mingh nziaauc nor. Haaix ndau deic-bung nqox aac, haaix ndau deic-bung dorn aac, jiez sin jauv yie mbuo mingh nziaauc gorngv waac oc nor. Mbuo se nyaiv nyei, se jang naaic mingh taux naaic deic-bung se mbuo nyaiv haic oc. Mv baac gorngv, yie mbuo mv mingh, yie mbuo oix njormh haic. Njang hnoi yie mbuo mv maaih qaqv nzuonx, yie mbuo mv maaih qaqv yangh jauv nor. Ninh mbuo gorngv gengh siev jienv zingh, siev jienv eix jauv yie mbuo mingh nziaauc aqv. Mingh nziaauc dangh gorngv dangh waac nor, daaih aengx maanc nzuonx daaih bueix njormh maah. La'buo heuc duqv nduqc haaix nyei maaih heuc. Heuc jang heuc, longc waac heuc hnangv. Heuc se mbuo mv mingh, gorngv se gorngv camv nyei mbuo yaac mv mingh. Heuc duqv maaih heuc haic nyei, gorngv nzengc waac nyei mbuo zuqc yaac mv mingh. Wuov norm ziangh hoc aeqv, la'buo mv heuc aqv. Wuov hitv naaiv la'buo se yietc binc heuc, yietc binc naaiv longc buoz tor. La'buo se zorqv mbuo tor mingh gorngv waac nziaauc nor naaic, la'buo mv zeiz gorngv nanv jienv mbuo nyei buoz tor lorqc. La'buo longc buoz daaih nyopv jienv mbuo nyei la'mueiz wuov, nyopv jienv mbuo nyei la'mueiz wuov tor. Tor oc, meih aengx longc qaqv, ninh mbuo zuqc daaih tor taux duqv meih jiez sin. Tor meih mv jiez sin nor, la'buo maaih camv dauh sieqv nyei lorqc. Yietc dauh tor meih mv jiex nor, daaih dorh deix tor, dorh deix liepc aqv. Dorh deix nanv jienv la'mueiz tor. Dorh deix se liepc mbuo nyei deix daanx, liepc mbuo jiez sin. Mv duqv daaih zuqc jiez sin aqv. Jiez sin daaih jauv la'buo mingh nziaauc, mingh jauv la'buo gorngv waac. Jiez sin daaih se la'buo tor jienv mbuo mingh, la'buo daaih dorh deix diemv jienv douz naaic. Norm ziangh hoc naaic mv maaih dienx dang lorqc. La'buo camv buoqc daaih diemv douz hnangv. Diemv jienv douz gan jienv jauv mingh wuov ndau faatv deix nor maaih doix-liuh, fai se maaih ndo wuov nyei ngongh liuh naaic, ninh mbuo yaac mv yiem. Naaic ngongh liuh naaic la'hopv nyei, maaih doix-liuh, ninh mbuo se doix jienv naaic doix-liuh yiem. Gorngv taux lungh horngx nor nyei, m'daaih yiem wuov ndau haaix ndau baengh nyei dorngx yaac m'daaih duqv aqv, yiem jienv ndau biauv-hlen. Muonz naaic ninh mbuo zorqv yie cuotv daaih se ninh mbuo buov jienv douz ndau biauv-hlen naaic. Ndau biauv-hlen naaic maaih deix la'bieiv-zorng camv nyei, la'bieiv-zorng baengh camv nyei yiem naaic lorqv lorqv wuov. Ninh mbuo buov jienv douz naaic la'bieiv-zorng baengh, zorqv don dorh jienv mingh naaic zueiz naaic nziaauc gorngv waac. Yaac mv haih gorngv waac nyaiv haic nyei naaic hitv naaic. Ninh mbuo zorqv cuotv meih, yaac mv haih gorngv se aengx daaux la'buo gorngv waac la'haaix, gorngv jatv la'haaix yaac mv haih lorqc. Mienh nyungc ga'liangc haic nyei, yie nor se gengh se kungx haiz nyaiv hnangv. Ganh imv waac, mv oix gorngv nyaiv mv gorngv. Lungh muonz naaiv daaih kungx nor ziangh muonz biaux. Ninh mbuo buov jienv douz wuov ndongc haaix nyei yaauc, ndongc haaix nyei jorm maah, baaux nzung ndongc haaix kuh muangx maah, mv baac daaih haiz mv nyaiv, gaax nyaiv mv yiem, gaax kungx oix biaux nzuonx hnangv. Ziangh muonz biaux nzuonx, ninh mbuo yaac daaih ziangh muonz zorqv. Ndongc haaix nyei biaux nzuonx, ninh mbuo zorqv jienv ninh mbuo mv bun nzuonx. Ninh mbuo yaac maaih heuc nyei, mv maaih heuc nor nyungc ninh mbuo mv zorqv aqv. Maaih heuc nyei ninh mbuo mv bun nzuonx, ninh mbuo oix zorqv jienv mbuo gorngv waac. Zorqv gau lungh njang cingx daaih, lungh njang mbuo nzuonx, ninh mbuo cingx daaih mv zorqv mingh. Lungh njang nzuonx, ninh mbuo cingx daaih gorngv, Aav, nyungc se lungh njang se lomh nzoih nzuonx aqv nor. Wuov nzunc se lomh nzoih nzuonx. Hnoi naaic se yiem naaic nziaauc, nziaauc gau la'buo aengx biauv-ziouv aengx ndo wuov nyei zorqv la'buo nyei ngongh gouv, la'buo maaih dauh gouv hlo nyei. La'buo mingh zorqv dauh ngongh gouv daaih im. Ngongh gouv naaic mbuo mv im nor se ninh yaac m'daaih haih mborqv jaax, cuotv naaiv ndau mingh jauv doic mborqv jaax zuqc jaax. Mbuo nyei mborqv mienh nyei yaac mv benx, mienh nyei mborqv mbuo nyei yaac mv benx. Naaic ngongh naaic zuqc jaax nor se gengh longc jienv nyei. Zuqc jaax hitv deix ninh mbuo mborqv mv hingh wuov dauh nor ninh daaih mv longc maengc nyei biaux aqv. Biaux taux huaav, haaix ndau mbaaix, haaix ndau kamx zuov longx, daaih sueih tiux sueih mingh hnangv. Camv buonc naaiv laaix ngongh gouv zuqc jaax, mborqv jaax zuqc jaax, ndorpc daic ni. Wuov zanc nyei ngongh aac, ngongh gouv dorn jiex jaang hlo naaic, ih kaaix zuqc jaax, mborqv jaax, ndorpc jaax daic, ndorpc wuov ndau kamx daic. Hnoi naaic la'buo zorqv dauh ngongh gouv daaih im, im liuz aeqv, la'buo aengx zorqv deix i norm ngongh gouv nyei jaa-nduih naaic, dorh daaih ziqv daaih nyanc. Mv baac yie daaih ganh nziex mv nyanc lorqc. Ninh mbuo buatc la'buo zorqv daaih nyanc. La'buo zorqv daaih wuov nyanc naaiv, la'buo ganh se kuv nyei, mv baac yie yaac ganh nziex mv nyanc. Weic ndau wuov naaic, hoqc ga'naaiv naaic zuqc yaac mv gaengh nyanc jiex. Ngongh za'gengh aengx yiem jienv ziangh jienv ndau hnangv daaih ganh nziex mv nyanc. Yiem gau naaic aav lamh hmuangx aqv. Se yaac mv oix yiem aqv loh. Ganh nziex yiem wuov a'deix ciou faan biauv-ziouv mv bei nor, haiz nyei nyaiv nor mv bei, yietc diuc ziex diuc. Aengx gongx ndau wuov nyei Hnamv yaac mv gaengh haih hnamv duqv tong leiz wuov zanc wuov. Cingx daaih daaux cuotv huaav norm deic-bung daaih lorz ganh ziouv muoz-doic wuov bueix liuz njang hnoi nzuonx aqv nor. Siangx naaiv nzuonx naaiv se nzuonx mbiaangx ndau ndaamv-jauv naaic daaih buoqv sieqv daaih, hiuv duqv nziex mbuo haih nzuonx nor, la'buo daaih dangh ziangx ndau jauv nyei. Doix jienv mbuo nzuonx naaiv, nzuonx taux naaic ndaamv-jauv buangh zuqc ndau naaic deic-bung sieqv, la'buo daaih mv bun nzuonx oc. Daaih zorqv mbuo, zorqv ndongc haaix nyei, zorqv mbuo nyei ndo wuov la'mueiz nanv jienv ndongc haaix nyei longx. Mv bun mbuo nzuonx, heuc mbuo yiem wuov nziaauc, aengx nziaauc muonz, i muonz daaih maanc nzuonx nor, daaih mv bun mbuo nzuonx. Mv baac ninh mbuo gengh zorqv duqv maaih heuc haic nyei lorqc. Aeqv, muangx haiz haiz nyei haic nyei wuov, mbuo zungv mbuox biauv-ziouv nyei aqv. Tov biauv-ziouv nyei, mbuox biauv-ziouv nyei, mbuo nzuonx aqv nor, zungv gorngv hnangv naaic nyei. Ih zanc norm ziangh hoc sieqv zorqv mbuo, mbuo aengx daaux mingh yiem wuov nor, nyei muangx haiz gengh nyei haic, mv maaih waac gorngv. Nyei mv yiem aqv, ndongc haaix zungv da'maanc, da'maanc, da'maanc ndau wuov nyei cuotv taux ndutv, da'maanc biaux taux duqv cuotv huaav. Sieqv gengh se zorqv gaax kouv nyei, zorqv duqv maaih heuc haic nyei. Mv baac aeqv, muangx haiz mbuo gengh nangh daic zunv yiem. La'buo mv duqv, la'buo zungv zuqc bun mbuo nzuonx jiex huaav. Mbuo cingx daaih, yie mbuo cingx daaih gan jienv jauv nzuonx huaav norm domh laangz naaiv daaih. Naaic gan jienv jauv daaih hnangv lorqc, la'buo wuov deic-bung daaih yangh jauv-dorn wuov zanc wuov. Jiex huaav norm domh laangz naaiv daaih bueix huaav norm wuov dauh dorc wuov. Dauh dorc naaic yie mbuo nyei muoz-doic dorc hnangv lorqc, yiem ndau deic-bung mingh huaav naaic longc nqox. Mingh taux wuov se bueix dauh dorc nyei biauv wuov, dauh wuov nyei biauv wuov bueix naaic. Bueix naaic la'buo hiaangv jai daaih zouv nyanc. Hiaangv jai daaih zoux lai nyanc, zouv lungh huaang nyanc. Zouv lungh huaang nyanc baac aeqv, uv, bueix jienv wuov haiz ga'sie mun nor lorh. Bueix duqv weic haaix nyungc? M'zatc fai naaic se jienh ga'sie mun nyei, nauc nauc ga'sie mun nyei. Liuz aeqv, naaic benx zuqc ndau wuov ga'sie mbuoqc mun mv bei, m'zatc naaic borqv naaic mv gaengh gan mv hiuv hnangv. Cingx daaih zorqv ganh wuov hitv wuov faix mv baac ganh haih zuotc duqv ndau wuov nyei norm ga'sie fatv nyei. Haiz ga'sie mun naaiv yaac m'daaih ganh norm loh, ganh longc fatv norm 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 liuz, a'hitv dangh yaac haiz sienc nyei, gunv zoux yaac haiz gunv longx jienv mingh. Zoux gau se haiz longx nyei, mv haiz mun aqv. Cingx daaih bueix maah, bueix jienv. Mv lauh camv haiz ndau laangz juv mbiouh mbiouh nyei njungx. Yuv, a'hitv dangh haiz heuc kuaaiv gaengh aqv nor. Heuc kuaaiv gaengh aqv nor daaih, biauv-ziouv heuc kuaaiv gaengh nqoi daaih. Maaih i dauh sieqv taux daaih zorqv heuc ndau nyei mingh jauv la'buo gorngv waac nziaauc nor. Zunh daaih haiz mv oix mingh, ndongc haaix nyei mv kangv mingh mv baac aeqv, la'buo gengh longc qaqv tor nyei deix i dauh sieqv aqv. La'buo daaih da'maanc tor taux duqv mingh hnangv. Tor jiez sin daaih aeqv, haiz la'buo i dauh sieqv naaic caangh laangh. Wuov naaiv a'dangh ndau laangz sieqv camv haic. La'buo oix dorh jienv mingh bingx yiem haaix ndau mbueix nyei. La'buo ganh jauv gorngv waac hnangv, la'buo mv bun wuov deix hiuv nor. La'buo ganh caangh laangh gorngv hnangv naaic. O, yie hiuv duqv la'buo nyei waac, hiuv duqv la'buo nyei heuc maah. Yie mbuo daaih mv mingh lorqc. Ndongc haaix nyei tor yie mbuo yaac mv mingh. Zoux gau la'buo noic mv duqv. Noic mv duqv naaic hitv naaic se la'buo zuov daaih noic mv duqv yie mbuo mingh, yie mbuo se yaac mv daaih mv mingh aqv. Zoux gau se a'dangh mv lauh camv daaih duqv yietc guanh sieqv, yietc bang sieqv gengh se daaih camv gau aqv yiem naaic laangz aqv. Ndau laangz sieqv gengh daaih camv wuov siangx aqv, gengh gan jienv doic daaih. Hlo hlo faix faix nyei daaih maaih nzoih aqv. Baav Lienh se maaih taux 10 lengh dauh sieqv hoc nzuqc siangx naaic. Ninh mbuo daaih taux daaih, ninh mbuo se daaih tor jienv mingh aqv. Naaic hitv naaic sieqv camv daaih mbuo daaih zoux mv hingh, daaih zuqc gan jienv ninh mbuo mingh. Jiex maengx bung jauv-hlen naaic baengh nyei, ninh mbuo buov jienv douz naaic yiem naaic nzaaux, yiem naaic gorngv waac. Ninh mbuo gengh se camv gau, mbuo daaih muangx ninh mbuo gorngv waac hnangv, mbuo daaih mv haih gorngv aqv. Zuqc youc nyei mv gorngv, daaih muangx ninh mbuo gorngv. Gorngv gau waac ninh mbuo youc baaux nzung loh. Baan sieqv gengh se baaux nzung noic jiex loh. Ninh mbuo baaux gau gengh camv haic aqv. Wuov nzunc siangx aeqv, haiz mv haih baaux nzung daaih maaih diuc nyaiv nyei. Wuov hitv wuov zunv daaih hnangv daauh muonz nor hnangv lorqc, yie mbuo mv gunv zunv daaih hnangv nor deix biaux. Biaux ndongc haaix nyei biaux. Souv jiez sin biaux duqv i mbieqc, la'buo yaac aengx zorqv nyei. Ziangh muonz biaux, la'buo ziangh muonz zorqv. Zuqc jaang aeqv, la'buo zorqv aeqv, dangh mbuo biaux nor, la'buo saax haaix mbuo biaux, la'buo zuqc baaux nzung, baaux nzung gorngv aqv. Yaac mv haih baaux nzung lorqc, wuov zanc wuov yaac mv hiuv duqv nzung nyouz. Mv baac hiuv duqv joux baav nyei. Mbuo jiez sin biaux nzuonx naaiv nor, la'buo yaac aengx baaux nzung nzengc jienv aqv. Gauh mbuo daaih mv fungc lamh zoux nyei. Ninh hitv naaic deix sieqv naaic zuqc yaac mv zeiz gorngv se gox lorqc. Daaih ndo wuov 10 lengh hiaangx nyei sieqv nzengc hnangv. Maaih deix nor yaac faix nyei zuqc gan jienv mingh. La'buo gengh haih baaux nzung henv haic uv nor deic-bung sieqv. Lunx nyei hnangv, baaux nzung henv haic, haih longc qiex, tor qiex yietc norm kuh muangx aqv. Mv zieqv duqv yietc dauh nyei hmien ov, naaic se lauh daaih naaiv mbuo wuov norm ziangh hoc wuov zuqc yaac m'daaih nyei mv mangc la'buo nyei hmien, mv haih jauv la'buo gorngv waac, m'daaih zieqv mv duqv yietc dauh. Liuz ih zanc nqa'haav naaiv setv mueiz, guov liangc se cuotv naaiv ndau zunv daaih buangh dauh baav nyei lorqc, mv baac zieqv mv duqv yietc dauh nyei hmien, zieqv mv duqv doic. Wuov se nyaiv daaih, daaih nyaiv mv mangc mienh nyei hmien borqv naaic wuov zanc wuov. Zanc naaic deic-bung se hnangv nor maah, ndo wuov nyei gorngv deix hnangv nor liuz naaiv, gorngv taux yie mbuo nyei, aengx gorngv taux yie mbuo nyei ciepv lingh naaiv. O, maengx daaih youz ninh se laaih, laaih duqv ninh nyei lingh aqv. Ninh laaih duqv ninh nyei lingh, ninh dorh ninh nyei cie, laaih lingh nyei cie naaiv cuotv ndau jauv daaih naaiv. Ih zanc naaiv ninh cingx daaih mingh maengx saeqv dangh ninh jaang nor liuz, guv liangc ninh nzuonx aqv. Ih zanc naaiv laaih duqv mingh se njang hnoi yaac pai lingh jaang. Ih zanc naaiv se pai lingh jaang nor zuqc yaac camv-buonc mienh naaiv buonv jienv ndie yaac mv zuqc pai lingh jaang, maaih deix nor se zuqc zuqc pai nyei. Yie mbuo naaiv deic-bung se pai lingh jaang naaiv se daaih yuoqc jienv doic, buic gong daaih mingh pai lingh jaang. Yietc huov nyei pai nor, m'daaih ziex huov mingh lopv jienv gan jienv pai aqv. Pai liuz njang hnoi aengx taux da'nyeic huov nyei, pai taux da'nyeic huov nyei wuov nzunc siangx aeqv, aengx ziex huov aengx lopv jienv mingh pai, daaih nor daaih guinh jienv mingh hnangv. Guinh taux jauv nzengc gong mingh, pai nzengc lingh jaang jauv nzengc gong mingh cingx daaih. Pai duqv lingh jaang mingh wuov hitv naaiv se daaih bouh lingh jaang loh. Bouh lingh jaang naaiv mbuo baamh mau daaih mbuo cingx daaih bouh lingh jaang. Bouh lingh jaang naaic se camv-buonc maaih jangc mienh bouh hnangv. Maaih deix zuqc yiem daaih buic nyei lorqc, buic gong nyei mingh bouh lingh jaang mv baac buic gong meih jauv yie bouh, bouh yie jauv meih bouh. Bouh lingh jaang naaic se witv naaic ninh mau daaih naetv jienv naaiv lingh jaang nqaaix naaiv, zaeqv jienv naaic lingh jaang mingh naaiv se gorngv bouh lingh jaang yiem naaiv waac. Bouh jienv lingh jaang cingx daaih longc naaic ngongh mingh faan naaiv. Faan lingh naaic se mbuo gorngv mbuo baah nyei, baah mau nyei mv baac mbuo aengx longc naaic ngongh, longc naaic laaih mingh laaih siangx, laaih da'nyeic torngx maah. Yie mbuo cingx daaih gorngv faan lingh. Faan lingh naaic se kouv nyei lorqc. Naaic yie mbuo longc laaih wuov naaic, longc ndiangx zaeng laaih daaih naaic kouv nyei yietc gau wuov. Longc ndiangx zaeng laaih daaih hiev nyei. Mbuo zaeng faix nor ninh yaac, mbuo laaih aav dangh hnangv ninh yaac nauv nyei ni. Ninh yaac cueix ninh mv jiem ni. Mbuo oix zuqc longc ndiangx jiem nyei mv baac aeqv, zuqc longc ndiangx hlo aax nyei daaih. Mbuo cingx daaih mingh laaih ninh cingx daaih mv haih waaic laaih. Mv baac aeqv, laaih hlo nyei naaic, aengx maaih norm laaih biv. Norm laaih biv naaic se longc saeng doz daaih hnangv. Longc saeng naaic ndau wuov yietc gau mbuo nyei caeng-mbeix huv, caeng huv wuov zien zien saeng nyei naaic ninh cingx daaih doz daaih ninh cingx daaih laaih, ninh cingx laaic, laaih lingh ninh cingx mbiaangc. Norm laaih biv se gengh hiev gau maah naaic, yietc jaax laaih naaic se hiev daaih dongh norm laaih biv, norm laaih biv hiev hnangv. Naaic lingh mau nyei, mbuo baauh liuz lingh mau nyei, mbuo bieqc mingh, mbuo faan lingh aeqv, gengh qaqv mv nangc gaux, gu'nguaaz wuov qaqv mv nangc gaux. Boh laaih, daux laaih, sor laaih la'haaix naaic longc qaqv nyei gengh hatc cuotv nzengc aqv. Uv, mbuo faan lingh a'hitv deix nzuonx daaih gengh se yietc sin mbai lomc nzengc. Wuov zanc faix wuov lunx wuov mingh zoux naaiv yietc gong-torngx naaiv, yietc torngx torngx lingh naaiv mbuo zoux taux duqv mingh laaih duqv baah cepv duqv mingh aeqv, cingx haiz heng, cingx haiz kuh yiem. Mv baac aeqv, zoux yietc torngx lingh naaic, cepv duqv yietc torngx torngx lingh naaic, cepv duqv yietc cun cun lingh naaic, gengh se daaih waaiv wei aqv. Wei gau gengh jaeqc nzengc aqv. Mv maaih qaqv wuov ziangh duqv faix mienh. Nyutc pui gau hien huaatv jieqv. Buoz-zaux aeqv naaic, nie-zung gitv gau daaih huaatv jieqv. Nie-zung gitv gau daaih ziangh mbuo nyei orn daaih nzaaux mv nzengc huaatv jieqv nyei. Zaux-bi naaic daaih naaic zuqc naaic nie, nie-zung nyungc horngh ninh gitv gau doqc gau mbuo nyei zaux-bi zuov youc daaih biouh ndongc haaix nyei camv. Zoux kouv haic nyei wuov zanc wuov. Liuz naaic se mbuo faan duqv lingh mingh se taux ziangh hoc naaic mingh baah lingh cepv aeqv, mbuo zuqc mangc jienv hnoi nyei. Heuc mienh tengx mbuo funx hnoi mangc gaax, haaix norm hnoi ninh mv buangh zuqc haaix nyungc ciouv, haaix norm hnoi ninh gauh longx deix nor, mbuo cepv jienv mbuo zuov youc haiz hnyouv gauh kuh yiem. Gunv liangc gauh benx fai gauh mv benx naaic, nyei mbuo dangx mv hiuv guai. Yietc gau wuov la'buo daaih mbuox ziangx doic hnangv naaic zoux. Baah lingh cepv naaic se daaih yuoqc jienv doic ov, buic gong nyei. Meih mingh gan yie baah, yie mingh gan meih baah. Daaih yietc baav baang nyei baah. Cepv lingh nor, mienh sieqv mienh yaac daaih aengx buic jienv gong aqv. Gan jienv doic yietc baav baang nyei. Mingh cepv yietc nzong lingh aeqv, gunv liangc daaih taux duqv 10 lengh dauh mienh sieqv mienh. Longc taux i buo jaax ngongh, maaih deix nor taux i biei jaax biaa jaax ngongh mingh ov, lingh jangv wuov deix aqv. Mingh baah jienv mingh, la'buo mienh sieqv mienh naaic gong-torngx naaic se daaih baah duqv lingh cepv duqv mingh aeqv, mv zuqc siangx aeqv, daaih oix zuqc hitv kuonx i ziex hnoi nor, wuih deix qaqv nzuonx daaih, zoux gong kouv aqv. Hitv kuonx ndau nziaauc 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 nor mv baac aeqv, daaih hnoi-hnoi zorqv zuqc mingh mangc jienv mbuo nyei lingh, gamh nziex wuom nqaai. Mbuo saauc cepv jienv lingh naaic deix i hnoi naaic se wuom faix nyei. Mbuo mv goux longx, dangh wuom nqaai ninh youc lingh mbiauh yaac mv benx, njang hnoi mbuo yaac siou mv duqv camv. Daaih zuqc hnoi-hnoi mingh mangc jienv lingh wuom. Mv lauh camv aeqv, yaac aengx mingh zuqc fioux miev, hiapv miev, nyau miev yiem lingh gu'nyuoz. Nor lingh jaang naaiv mbuo se hiapv miev. Maaih deix ninh, maaih deix nor mbuo se dorh naaic ndau wuov nyei hauh nzuqc mingh mbietv. Mbuo paaiv hauh laaix nyei daaih hnangv nzuqc nor, dorh mingh mbietv miev. Mbietv miev, mbietv i torngx miev yietc gau naaic. Mbietv i torngx miev cingx daaih duqv siou. Taux naaiv ziangh hoc siou mbiauh mbuo cingx daaih aengx Mingh siou maah, wuov zanc wuov siou mbiauh nor se mv buic gong lorqc. Wuov zanc wuov siou mbiauh se daaih qam-buoqc gorqv-mienh siou gorqv-mienh nyei hnangv. Taux ziangh hoc mbiauh yangh daaih gan jienv siou loh. Mbuo mv gan jienv siou nor, a'hitv deix naaic mbiauh ba'laqc yangh daaih, mbiauh guaengv lomc nzengc mingh aeqv, mbiauh ndortv ga'ndiev ndau, mbuo se daaih mv fungc nzaaux wuov nzuqc siangx wuov. Mbuo mangc jienv daaih saaux yangh siou duqv benx naaic, mbuo daaih gan jienv mingh gaatv, gaatv pui mborqv daaih dorh nzuonx aqv. Maaih camv-buonc naaiv se mbuo gaatv mv hingh nor, njang hnoi ninh mbiauh guaengv naaic ninh mau nqaai, mbiauh dorh ndortv ga'ndiev lingh, mbuo se duqv siou mv duqv camv, siou duqv zoqc nyei hnangv. Haaix dauh nyei maengc mv longx nor, buangh zuqc mbuo siou mbiauh naaic se ih hnoi mbuo buatc lungh horngx nyei lorqc, mbuo gaatv daaih njang hnoi mangc daaih siou mborqv nor. Doix zuqc ih hnoi mbuo gaatv daaih a'dangh hmuangx ninh buangh zuqc lungh duih mbiungc nor, duih hei baaih mbiungc nor, wuov nzunc siangx aeqv, daaih opv jienv mbuo nyei mbiauh aqv. Daaih siou mv duqv nzuonx wuov nzunc siangx wuov. Opv hei baaih nor aeqv, mbuo pui duqv nqaai daaih mv baac ninh cuotv nyaah nyei. Siou nzuonx daaih se yaac mv benx nyanc aqv wuov siangx wuov. Mbuo zorqv daaih zoux dorh mingh zouv diuv, wuonh diuv zouv diuv la'haaix yietc duqv nyei. M'hitv naaic se siou mbiauh nyungc siou duqv hlaax baav, ndaamv-baav hlaax nyieqc. M'deix dorngx ziouc daaih siou duqv ziangx mbiauh. Siou ziangx mbiauh mingh aeqv, mangc naaiv nduov wuov mbuo naaiv deic-bung laangz zaangc naaiv haaix dauh nyei yaac m'daaih siou ziangx nzengc nyei wuov norm ziangh hoc wuov. Naaiv hitv naaic mbuo duqv bungx ngongh lorqc aqv. Bungx jienv ngongh wuov ndau, bungx jienv ngongh maaz saeng-kuv wuov ndau mbuo mv zuqc goux. Hiuv duqv bungx jienv bun ninh mbuo oix mingh haaix ndau yaac mingh, oix yiem ndau yaac yiem. Ziepc baav hei baav mbuo cingx daaih mingh lorz mangc siangx hnangv. Lorz mangc buatc la'buo yiem longx nyei m'daaih duqv aqv. Ndaangc wuov hitv naaic, dongh wuov mbuo ciepv njiec lingh naaic mv gaengh siou mbiauh naaic, saauc ciepv njiec lingh naaic se m'daaih nor deix zuqc goux ngongh loh, goux ngongh goux maaz. Ngongh naaiv se yietc huonh daaih zoqc zoqc zungv maaih taux yietc dauh. Camv wuov deix aeqv, buo dauh, bi biaa dauh, juqv siec dauh yaac maaih nyei. Maaz zunv daaih se yietc huonh maaih dauh, mv zeiz maaih taux yietc i dauh, buo dauh deix dorngx. Maaz naaic se mbuo ciepv jienv lingh naaic se naaic hitv naaic, norm ziangh hoc naaic se maaih mbu'zorng jangv nyei. Mbuo yaac m'daaih zorqv maaz mingh ndoh jienv longc hnangv ndaauv nyei mingh meix jienv ndau wuov mbu'zorng naaic bun maaz nyanc miev. A'hitv deix hmuangx mbuo yaac aengx jaiv ken nzuonx aqv. Deix lamh hmuangx naaic mbuo yaac zuqc mingh gaatv maaih miev loh. Maaih hun nor se mingh hun gaatv. Mv maaih hun nor se mingh ndau buoqv lomh hlen, ndau buoqv lingh qangx naaic mingh gaatv maaih miev, dorh nzuonx daaih uix maaz. Nzuonx taux biauv naaic se mbuo oix zuqc dorh ndau wuov nyei maaz nzuqc naaic mingh zaapc maaih miev. Oix zuqc zaapc muonz nyei maaz cingx nyanc. Wuov maaz naaic nyanc se gengh qiemx miev nyei lorqc. Mienh gorngv se mienh lueic mienh nor, mbuo uix mv duqv maaz. Uix dauh maaz se dorh zuqc mienh jienh mienh cingx daaih uix duqv hnangv. Mbuo uix jienv maaz naaiv mbuo oix zuqc ndorm muonz jienh piun ninh cingx daaih zuoqc. Oix zuqc jienh gan ninh nzaaux sin nyei ninh cingx daaih nzengc guaih. Oix zuqc jienh gaatv miev nyei uix ninh, ninh cingx daaih biouv cingx daaih junc. Lueic mv gaatv miev uix nor ninh ngorc deix daaih jaic maaih qaa mbungv hnangv. Maaz naaic se hnangv nor gorngv taux ngongh aeqv, mbuo ciepv njiec lingh naaic se mbuo mingh zuqc jienv mingh bungx oc, oix zuqc maaih gu'nguaaz, gu'nguaaz dorn, gu'nguaaz sieqv mingh gan mbuo mangc ngongh. Haaix huov mv maaih gu'nguaaz dorn, mv maaih gu'nguaaz sieqv nor, daaih zuqc domh mienh mingh mangc aqv. Zuqc jienv ngongh cuotv ndiev zorng deix dorngx naaic mingh bungx bun ninh mbuo nyanc miev, mbuo daaih dangh jienv. mangc jienv mv bun ninh mbuo nyanc lingh mbiauh. Oix taux wuov ndau lingh gorqv naaic mbuo daaih zuqc mingh haeqv aqv. Maaih deix se bungx mingh nyanc ndau zorng naaic nyanc miev. Liuz aeqv, maaih yoc bungx gan jienv ndoqv mingh yaac maaih nyei. Gan jienv ndoqv, gan jienv lingh hlen nyanc jienv miev mingh. Dongh yie mbuo yiem naaic hitv faix naaic, yie mbuo mingh mangc ngongh naaic hitv naaic se norm ziangh hoc nyei zungv maaih dorngx gaux daaih bungx ngongh nyei, yaac mv maaih jangv camv, mv baac aeqv, maaih gaux bungx ngongh nyei. Gorqv-mienh nyei lingh hlen, ndeic hlen naaic mienh zuqc yaac m'daaih mv zoux nzengc. Zuqc maaih zengc njiec ndau buoqv mbu'zorng, zengc njiec ndau buoqv lingh hlen maaih miev bun ngongh nyanc nyei. Daaih haeqv jienv ngongh, gan jienv ngongh mingh, zutc jienv gan jienv mingh loh, mingh ndau mbu'zorng naaic mbuo bungx yietc dorngx nor ninh mv maaih miev gaux nyanc. Mbuo daaih zuqc suiv jienv mingh hnangv. Ih hnoi bungx ndau zorng nor, njang hnoi yaac bungx wuov huaav ndoqv, hnangv hnoi yaac bungx wuov huaav saeng-hlen. Daaih nor daaih bungx jienv mingh. O, naaic hitv naaic se mingh go nor, nyungc se daaih gan jienv doic, gu'nguaaz gan doic naaic, jauv jienv doic mingh. Cingx daaih maaih doic ni, mbuo daaih yuoqc jienv doic mingh bungx ngongh. Daaih yietc baav baan ngongh zuqc jienv mingh camv nyei. Mingh taux huaav ndoqv naaic bungx ngongh aeqv, gaeqv biouv nyanc haaix nziaauc. Maaih deix se gaeqv ndau wuov sic douh biouv. Maaih deix yaac gaeqv ndau wuov nyei ndiouh-wuom biouv, ndiangx-wuom biouv fai ndiouh-wuom biouv, ndiangx-wuom biouv, heuc ndiangx-wuom biouv. Maaih deix yaac gaeqv ndau wuov nyei naaic sic gouv biouv. Sic gouv biouv ninh haaix nyungc biouv mv baac mbuo zuov ninh zuoqc daaih mbuo cingx daaih nyanc duqv benx, cingx daaih gaeqv nyanc duqv benx. Maaih deix jienh nor mingh oix deix gaeqv gaeqv jienv lai nzuonx, gaeqv gaeqv jienv jou nzuonx. Wuov nor ziangh hoc naaic se gengh deic-bung zaangc naaiv ninh ganh haiz ih zanc naaiv tiuv yietc daaih. Ih zanc naaiv mv maaih jou hnangv wuov zanc wuov nor nyei. Wuov zanc wuov se maaih jou, maaih jou-jai, maaih jou-jong naaiv mbuo ciepv njiec lingh dangh naaic ninh cuotv duih mbiungc hlo la'haic nyei daaih. Hmz luoqc hlaax nyei ziangh hoc naaic ninh cuotv jou-jai, cuotv jou-jong nyei. Buoqv jou naaic baeng daaih zouv se gengh kuv jiex loh. Jou-jong zuqc youc gaam, mv baac jou-jai wuov norm maiv gengh kuv jiex da'yietv aqv. Zanc norm ziangh hoc naaic se haaix zanc haaix hiaangx zuqc youc baeng duqv jou, baeng duqv jou-jai, baeng duqv jou-jong. Ngongh nqaiv jou yaac baeng duqv camv. M'zanc naaic haaix zanc zuqc maaih nyei. Mbuo gorngv se hmz luoqc hlaax norm ziangh hoc maaih hnangv lorqc, ninh mv zeiz gorngv yietc ninh fei gueix zuqc maaih nyungc. Haaix zanc zuqc yaac m'daaih cuotv hiaangx doix jienv naaic hmz luoqc hlaax nyei ziangh hoc maaih. Yietc hiaangx mbuo baeng duqv norm jou-jai yiem wuov norm dorngx liuz nor nyei, da'nyeic hiaangx mbuo daaih jangx longx nyei wuov norm dorngx wuov. Taux naaic duih mbiungc hlo nyei ziangh hoc naaic, taux cuotv jou nyei ziangh hoc naaic, mbuo lauh mv lauh oix zuqc mingh mangc jienv. M'daaih hiaangx hiaangx ninh zungv daaih cuotv hnangv. Mienh gorngv se baeng jou-jai naaic, mbuo buatc mbuo oix zuqc baeng jienv, mbuo oix zuqc gueic jienv baeng aqv. Gueic jienv baeng liuz njang hnoi ninh cingx cuotv. Naaiv mbuo baeng aqv, mbuo mv dungx baeng nzengc. Mbuo liouh diqv dien ninh nyei wuov gorn ga'ndiev nor. Wuov nor jou-jai mbor naaic gengh se hlo nyei maah. Mbuo baeng duqv liemh jou-jai mbor, liemh jou-normh naaic zouv aqv, gengh se kuv jiex loh. Zorpc jienv fan-ziu zouv daaih nyanc hnaangx, gengh nyanc hnaangx zungx nzengc, nyanc gu'nguaaz faix wuov. Naaiv hitv naaic gu'nguaaz faix mingh gaeqv jou mingh lorz miev, maaih nyungc miev ben ninh mbuo lorz maaic domh ziuh wuov. Wuov bungx jienv ngongh faaux jiex hauh lomc mingh. Haeqv ngongh faaux bungx hauh lomc naaic se gengh se haeqv faaux mingh aqv. Hei baav fai i buo hnoi lorqc mbuo cingx daaih njiec. Mbuo daaih lauh lauh mingh lorz mangc hnangv. Norm ziangh hoc naaic maaih nyungc miev heuc zoux miev ben nor. Domh ziuh mbuo longc jaaix nyei. Naaiv deic-bung yaac maaih camv nyei hoc miev naaic. Daaih yuoqc jienv doic mingh lorz hoc miev daaih maaic aqv. Maaih siangx baav se lorz duqv lungz baav i biaa lungz la'haaix, maaic duqv zinh nyaanh camv nyei. Mv hitv naaic hoqc miev naaic jaaix, haaix dauh zuqc mingh lorz. Mienh jienh wuov deix wuov, henv wuov deix wuov, mbuo lorz duqv jaan baav duqv zinh nyaanh camv haic ov. Naaic faix naaic se jauv doic mingh mangc ngongh aqv. Oix zuqc paaiv jorng-zinx naaic faix, mv hitv naaic mv haih paaiv jorng-zinx lorqc. Nauc domh mienh tengx paaiv hnangv. Paaiv jorng-zinx daaih aengx corng jienv naaic ndau wuov nyei zorqv nzuqv daaih corng jienv, zieqv jienv ndun naaic heuc zoux jorng-zinx yietc zeiz, heuc zoux datc gongv yietc zeiz. Dorh mingh buonv ngongh buonv norqc. Faix naaic se mingh mangc ngongh naaic se wuov dauh ngongh ninh saaux nyanc mbiauh aqv, taux wuov lingh gorqv nyanc mbiauh aqv. Mbuo baeng jorng-zinx buonv liuz nor, ninh daaih mv gamh mingh nyanc mbiauh aqv, da'nyeic siangx aqv. Oix taux naaic lingh gorqv naaic mbuo yietc baeng jorng-zinx haeqv ninh daaih biaux ndiev nyei. Naaic buonv jorng-zinx naaic hitv naaic se buonv mbuo longc ndau wuov nyei ndiangx-biouv buonv, longc gaeqv naaic nqimh-jiex biouv yietc duqv nyei, gaeqv wuom-suiv biouv yietc duqv nyei, gaeqv ndau wuov nyei ga'lengc biouv yietc duqv nyei. Maaih deix nor se mbuo biouv ninh yangh jaux daaih buonv, ninh yangh jaux se buonv ziangx jiex aqv. Buonv norqc hitv naaic se yaac daaih buonv duqv norqc nyei lorqc, naaic hoqc jorng-zinx mv baac buonv ziangx nyei gu'nguaaz aqv. Ov, taux naaiv siou, aav lamh siou mbiauh, mbiauh yangh nyei ziangh hoc naaic aqv. Yiem wuov naaiv deic-bung ninh gorngv se opv mbiauh. Opv mbiauh naaic hitv naaic se ninh lungh om nor ninh duih deix baav mbiungc mbuonv. Naaic hitv naaic norqc mbu'hinx gengh se cuotv camv haic nyei. M'daaih ndaix buangv lungh nzengc mingh wuov. Maaih hnoi baav mbuo daaih buonv duqv ndongc haaix nyei camv. Naaic norqc ndaix, norqc mbu'hinx naaic ninh ndaix gaanv jienv lungh mingh hnangv. Mbuo se daaih souv jienv wuov ndau, bingx jienv wuov ndau wuov nyei lingh hlen naaic. Longc jorng-zinx buonv maaih deix ndaix faatv ndaix aiv nyei hnangv. Mbuo longc jorng-zinx zaeng, buonv yunh mingh zaeng hnangv, ziangh zuqc zaeng zuqc ninh daaih ndortv wuov ndau nyei. Siangx baav se buonv duqv camv nyei. Gu'nguaaz faix naaic gamh nziex haic nyei, longc jorng-zinx naaic mbuo mv hiuv duqv. Mbuo zorqv naaic jorng-zinx daaih zorqv naaic yunh an jienv, zorqv ninh yangh jaux an jienv, zoux haaix nziaauc baeng haeqv mbuo nyei doic nor. Yie buonv meih aqv, yie buonv meih aqv nor. Mbuo gorngv zoux haaix nziaauc hnangv mbuo mv buonv zien lorqc, mv baac baeng daaih dangh hnangv mbuo yaac nanv mv jienv, geh zien ninh yaac nzitv mingh wuov, buonv zuqc doic mun haic nyei. Yie buonv zuqc dauh siec doic gauh gox hiaangx yie. Yie heuc zoux dorc lorqc, yie mbuo cuotv daaih ndau laangz zaangc mienh muoz nyei sieqv. Lomh nzoih mingh mangc ngongh aqv, yie zuqc baeng jienv naaic jorng-zinx zoux haaix nziaauc buonv ninh nor. M'daaih nanv mv jienv ziangh zuqc wuov jorng-zinx nzitv buonv zuqc ninh nyei m'zing. Wuov wuom-mueic cuotv nzengc nyiemv gau, kouv gau aqv. Haeqv zuqc yie siang jiex loh, setv mueiz daaih bangc se m'zing mv waaic. Yie mbuo naaiv deic-bung se maaih camv dauh gu'nguaaz, la'buo zoux hnangv naaic, buonv zuqc doic nyei m'zing. Maaih deix m'zing yaac waaic, maaih deix m'zing waaic mingh. Maaih bung m'zing buonv zuqc naaic m'zing waaic fai se m'zing faix nyei, gauh zuqc waaic norm m'zing nyei. Aqc duqv hnamv nzuonx daaih nyei oc. Naaic jorng-zinx haav haaix nyungc congx haaix nyungc naaic, cin-maanc mv dungx gorngv se dorh mingh ziux jaax ziux doic, gorngv zoux haeqv fai zoux haaix nziaauc, ninh ganh haih nzitv nyei, mbuo nanv mv jienv naaic gamh nziev haic nyei. Gu'nguaaz faix naaic mingh mangc ngongh aqv, mingh duqv dingc haic nyei. Ziouc jangx mingh nor, mingh duqv youx haic nyei, mv baac mingh a'hitv deix guenx mingh wuov mbuo daaih zungv mv jangx zuqc youx nyei, daaih hnoi-hnoi hnangv hnoi-hnoi mingh hnangv. Lungh ndorm mingh a'deix lungh aanx yaac aengx nzuonx aqv. Deix lungh aanx nyanc biouv hnaangx aqv, yaac m'daaih haeqv jienv ngongh mingh mangc. A'hitv deix huaangx cingx daaih nzuonx. Maaih nzunc baav mbuo mingh go nor, daaih mingh taux naaic huaangx cingx daaih nzuonx. Yaac mv biou lungh aanx mingh nyei. A'deix daaih heuc sie mau nzengc, mv maaih qaqv nzuonx aqv. M'hitv naaic se mingh mangc ngongh aeqv, mbuo nyei mbuo nyei maaih i muoz, i nauc dorc, i jauv nyei dorc wuov mingh mangc wuov. Daaih bun nqoi ninh mangc dauh fai se i dauh, yie mangc dauh fai i dauh naaic daaih bun nqoi nyei. Ninh nyei ngongh ninh yaac cuotv jienv mbuox, nyei ngongh yaac cuotv jienv mbuox nyei. Maaih deix heuc ngaeqv dorn. Mv gaux lauh deix jangx mv cuotv nyei. Wuov zanc wuov cuotv jienv ngongh mbuox heuc ndongc haaix nyei yaac ngongh mbuox, ngongh nyeiz, ngongh gouv naaic wuov zanc wuov cuotv jienv mbuox ndongc haaix nyei yaac nyei. Mbuo gorngv ngongh zungv yaac hiuv nyei, mbuo heuc ninh mbuo haeqv, mbuo haeqv ngongh mv baac mbuo heuc doix jienv ninh nyei mbuox heuc. Mbuo heuc guenx mingh naaic mbuo hiuv nyei. O, ih hnoi se gorngv deix hienx mbienx waac an jienv naaiv bun mbuo mienh muoz muangx haaix nziaauc. Mv bei duqv mbuo mienh muoz nyei deic-bung hnangv naaic fai se mv hnangv. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz tengx jienv muangx. Mbuo mienh muoz dauh dauh yiem longx baengh orn oc.